Niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya bissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenne ta. Maka ko tu to beli ja tai manu, naseng batal jenneku, de nabatal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjis ki asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse aroane makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mo aja mupake massempajang, macarepa niat. Nah, makkiro. Itu kalau di tarekat.